Puila tangmani patimung. Oh, abo hwnkhe mane bo kamni thangwi, oh, bo kamni thangwi, mamui mumui songwi ako kaiwi bo chuak nahari hine bo ano rang 200 puila rikha do. Hwnkhe khwna ang kamo thanani gari bara bangla khaiwi twi haidi hinwi bo ano 200 rang ri rohorwi 60 takani chuak paitokha puila o. Hwnkhe abo nwngkha, nwngwi paiwi tei adia sana hanani hinwi sawi ano chuak adia sana hana thangkani hwnkhe ani bwsajwkno bo omo hai khaijokha ta. Amtwi ang a chuak paima jaga bo le a malik bo sui hoya, ang yak baithang baithang phapha suwi ang dore dore no phaikha. A sani se bo ani bwsajwkno mwtwi khe khaijogo hwnkhe. Bo bole saboni tam kwlai? Mane ani bwsai no, mane bupha. Bwsai no? Bupha ta, bupha phano bupha o gya, mane bupha phatoi. Bupha phatoi bo, amtwi bupha phatoi phano bo ta khaina kok gya bole. Bo ano bihik hani songwi thangkha. Bwsa pusina hani bo thangkha. Bwsa hani bo mani tongna nang bole bihik bwsa hani. Bo amtwi khe khaio hwnkhe. Hwnkhe ang khai bono mane case to khainai. Case khaina phano ang bono je ang bono bike kari rimani je, ration card den ri kwlangmani bo abo ano bo khe kwlangma thangnai. Ano nini bike rok nwng man paikhe nini yago man thangkha, ration card rok yago man thangkha. Ang bono case khainai. Case khainai. Ang khainai, ang tei bo bai tongliya. Bo bwsata ano phan bwthar mano, ang bwsajwkno phan bwtharwi mano. Ang tei bono asa kaiwi ang tei bo bai nukhung se khai tongliya. O chwraini umor se? Ani bwsajwkni umor 10 bosor chikon. Bo class pori? Class 6 o pass wngkha ta, class 7 o kanai. Hwnkhe nwng o tabuk je obo hai patimung wngwi tongmani, da o bwsai no sai kwtal bai hwnkhe nwng buphuru ni simi bo bai nukhung khamani bwswk balok kha? Balok kha, 2 bosor kakha. 2 bosor kakha. Agi obo da obo hai ghotona? Obo hai waisa phano wngya, miya khe tamo wngwi bo mwtwi wngkha, ang bo kunu chong rwi maliya. Bini para le boro rogo? Bini para eko GB o no. Mane Aguli o no? Oro no. Oro ni bo tini nogo thangwi tongkha nang nukhung? Ang bai nukhung khai ani nogo thang tongkha. Nini ba je logi ni logi ni tamo? Kajol. Ha? Kajol Debbarma.